Сакасире информационный бирини курегот студияга Евгений Тойтанов лелибин. Бучаска. Элюнерюске хара укелен ленскейге онна элюхмеге утахама үрдюр. Жылы хатар от кампанията сағалнара ұйықы бәткем қалла. Жокускайга түрі тоқынаны түйге республике үз чемпионата сағаланда. Бүгінгі күнгі республикаға Тойота Юрбахары белейденне. Бұтуғынан экология министерствиетін пресс-улыспата игінерер. Нюрингири районығыр 6-10 гектар енне ақсерге 2 о Юрбахары тұрар. Бейден салғы тарғаматын құрдық төгір үйділер. Мәңі қаңаласқа 1 сылай 30 сотай 10 тон томпағы, сүрбәртті ғылай 30 сотай гектарға о Юрбахары белейденне. Өлөйнөрүскө кара укелле Ленске онна өлөөхме районнаргар утахама күнгө 10-30 сантиметр үрдүр. Сабагалахын быхытынан манна утахама сүйүз чордон сүйүз бөхөн сантиметрге теңнехега. Онтон кийин улуустарга утахама түһө турар. Жокускай анынан 5-10-16 күннөргер муңутур көрдөрү 3 метрге 10 сантиметрге теңнехега. Нилинилак бундарга куттал суахабат. Манисерге чара өрүскө утахама ортотунан метрен арынан үрдүга. Верхоянскай баатага участогар бу күннөргө у 1 метрге 100 сантиметрге тие өрө таксары күйтүлдөр. Онтон алдан амма онда бүлүөр үстөргө утахамын күнгө сүрүнүнөн түһө турар. Өлөнүн тагы управлениетин баарытынан бүгүн бүлүүтөгү гидроэлектростанция каскадыгар суднолор сырыларгаранан бүлүүтөгү уу хранилище тыттан ууну барактары сагаланда. Гидроузел нөңө сөкүүндөгө балтыра тыгынча кубометр уу орос коттанар. Ууну түһө ууну барактаралара бүлүүгө гидрологическое условиятан тутулуктак болууга. Аспыцылга чурапчы хеленне тигер дамба тогу барар куттала ЮСКЕ ныксаллах быхымайге билдерли бите. Бу кемге кохара үрек калаанна нехелек бир улахан төлбетигер торур мостаны алжап быта. Маны хабыра бытылства анал камыгеет өлелен сухаллык сөптек быхарынылынан. Сотору кеминен чурапчы хеленне тигер саңа моста үлега кирега. Коғалы жұрапчы селенедер бір ұлған төлбәнен білдер. Күн бүгін манна 300 теке кейі ұлық сөйін олырыр. Салғы сө ағығын жағыл саңа дей оттуттары ұхай балбыт. Кекке сылларға бұ төлбәғі торуырмасты қоғыра үрек қалаған ағынығар ұлығанды ғайгыран, техникалақтар үрегі торуырларғар құтталу ескеп біте. Кәнекенен вообще тағастақтамасына жоны дәтейін ермастан түйен қалыр құтталы өескен, үрдеған долгута хүджі бұта, оны бүйеге қая бұлырын ұға бары бұтыр, правительство президентінен ол бұячыта Алексей Засимович Калдесников кәлі хүджен көрен, моста бұтын көрен көмілі хүйек бол бұта, он тұқа ол, онны ол тұлынғар туран, ол тұлын толорон, бехе бу моста тутулдан бүтенерер, бу ыйга бүтер дем болла. Бу хүдбалта метри хуннаах агыс метри кетиптяк моста тутуутугар агыс кехлеан бригада ыымыйын хүдбе хетте күнүктен ылсан үлелий сылжалдар. Моста уйга хүдбе 4 тоннагадылы ыяахынаах масыналары агараткыктаак. Бу моста сывайата турба 2-3 тоннаах турба, 2-5 тоннаах арматуралаах фундаментондук болор, ондо жүрөр тугунан барар, маханан 15-тяк буруунан барар, баардан проект быхытынан, онда бүтүттө гана освещение алыныктаак, эки төтүгөр пешеходный переход таныктаак. Манытыңа чурапчы селенетин ихине агы сооларын курууга, мосталары тутууга, өссө дагына быйылгы сылга үгүс үлө күйтер. Бу лекпети эгер быйылгы 2019 сылга булаанга дейин тыгынчек 200 метрле устала суулур монуктаак быт, онна арка ирас мостатыгар солонна трансфер министерствени кетөлөдө хаммет эхилге кетенче хүббе халга ханга таас мостуны оңорууга үлөлөяктаак бит. Онна бу чөрөпчүн эхилегер бу кар онна арда уутугар именно бу холкытыттан ууну ухайтырыытын хуук оңорууга осун благоустройство үлөтер быйыл күчтөлөнү тыктаак бит. Бу курдук тесиргер жон олорор словетун тупсарыга сылтан сылбланна хуле ыгытылдан чурапчы селениете күнтен күн тупсар сайдар. Анна Семенова, Телина Семенова, Саха телевидениете чурапчы. Бәгәһе киһе илинеңер сорогот түгөр олус күйүстө ардак түстө олыхигер чурапчы хеленетигер того түспүт ардак жону куруотун уунан ухаарта олордулуу цибеккеге да үтүөнөн жайбата кылгастык да болор балысканнык түспүт ардак улуус кийинин кытта кеккелеха ытарын хелектери тарибата онтон уусалдан курбагар күнүскө түгөр сырлас сылаас турбут боллагана киэхэ тобурактан улуктоктору соотта. Бу сайын улууска алмаастын кийрерип сотугар Нюрба куорат 3 улуустата асталыныга. Бүгүнгү тургунан тендери кыйбыттерилте бир улуустаны бүтүрөн 2 себиегер көһөн үлелий ыылжар. Сихили келер сюжетке көрүң.
Нюрбакора Тагарбуса Интрасовая Кудряшова он на Комсомольской улусталарга аспал урулла. Была на мутнан 3 километр тен такса сирге улебарыга. Булага хюрбе ускихи он на сетте техника улебарыгылджар. Буиннигар казда сирге аспал уран опыт муньямут бригаде бертерімне тек улебарыгылджар. Кюнихигар суол бидди балахатнан аңардан аяниттарга каргыхы оңырбат курдук улебарыгылдар. Уличный городской день акирар хэп. Половракин воллана проезжай чай ден. Он на иккили обосинага. Он только того, что она 0,5 метров твердый покрытие лаговосина. Ну, соответственно, на асфальте была она 7 метров от этих полуура. Корот улусаларына спаллырга тутулар материал барыта келен турар нюрбаттан 5 километр тейтчи сирге керейскей собот таңылан үдари турар. Төхеді 9 боллар хеменеға 6-10 тақса тонна семейхен орын тахарар. Собот 2 раз ресебінен аспалын орыр. Кені оллағына үйе тахаран бадан. Бартан фракциялар гарар көрәулахан ортта. Олар арбытын ұяғынан түйерен бидмек сәрге бұққияр бидің ұлыпты. Иккірісіп тақыт бастығы ғылой кені түйет фракцияттан тұры. Үйе сұлой бұққияна үс фракцияттан тұры. Бүгінен үлетімікттен нағына нүрба икке сүрін ұлысада онына портқа кейдер сол қуарат еддебілігір әппеттер аспалынды. Оның білігеттер Куран күннері баттаға тәтімдерін ұлыпты баққа үләлейдер. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Сақатар бүйтінеті нүрба. Жылы Хатарут компанията сағалынара ұйықы әйбәткем қалыла. Бұлан бұғыдынан республика өрдінен 279 тұғынша тонна отаттын ұқтақ. Оны тәңе бей сүрін болғымты әбей халғы білімді әңге ұрлуға. Бүгінгі күнге ұлыстар түхә күстыр оту ұқсанылаларын тұрымнулар. Ұрыққыда жылылар күрдің мәңе қамалас жона 4-4 тұғынша тан тақса тоннаны кеп ехтәк. Чүрапчылар сорықтыра 39 тұғынша тонна от. Бүрі бөлігі ұрайынларыттан сұнтардар нүрбалар бұланынара олды сүрдік. Кедер кистикка сибиэ оту хангату белемнирге 1700 тоғыстығынша тоннаны белемнияқ беттен баланды бит, республика өрдінен. Маны тағынан хүлбет өттігінші тонны хилес, бұл той ұрқылдыларға қолатаққа әдбәті, оны 14 тоғыстығынша тонны сенағын ұрақтақ бит. Бұл бейгі антахары бұтыны бар сылғы бұты өрінна нақ бұтығар кистігар тиектақ. Білінгі прогноз бұғынан ұлыстары кітті өлебетін қағалаты бит. Холобынан толтыра инспекция тәрілебіте 100 тылын толла. Республикаға маннынек 2 тәрілтер Ленске көлейір. 15 филиалға олорты муниципаллар икерділарына ағы 13 тәрілтеға ағуантан тақса кейілейір. Кенілерттен сеттуан бірғына жақталлар. Бүгін жүкуіскайға үйерілік тәрәңге офсин салалтыта бастың үлелі ағжыну нағырадылата. Бүгін республикалық тігар көмілі бұйыта соң, Натастабылы қолымны тұлаттырыр, инспекция 15 филиалы республика бары ұлыстарығар тұлырыр. Сылдатта инспекция ұчотынан 10-тан тақсы тұхынша сұттамын кейі ағар. Ол егер сүз чекен сөкөлі састырын тұлы елік оғылыр. Инспекция сүрін үлетінен болар қыттан бұрыю ұмырулы сереттей үлі. Жүкуіскайға түрі тұғынаның түйгі республике үйіз чемпионаты сағыланына. Манна уапсая сәтті онтан тақса қырғы қарақтақ күттатшылар мұғынылар. Кенілер басты рейін қуабақ, құс, онына тең бұғылақ сайлары ұтықтыра. Маныға қазбейді оқчуд сақалы таңастақ болыра ерденер. Маны сәрге кәлінгі ғылларға түрі тұғы оңырауыстарға Заводской оңғылдар балылар. Традиционер әрілер, кіндер заводской. Олата білінгі материал тұтылылар. Пластик, карбон, ұбығығар мас ұғылдан берер. Онан күйірер бұлады туға. Онтан ол ұстар генерал олық түрі сақылы болықтақ. Үнегінен ары туға тәбейтен пақа мәлті қолыс. Ол ғынан баран кеніне бұлырын 3-10 километріне пұттыра. Жүкуіскайға бастықы республикатағы өрізден театрдар фестивалыра үлетін сағалата. Фестивалға республика 5 районуттан, онына Жүкуіскайтан, 14 нород театра, онына айыр қолбауқтар күттіңі ұлалар. 2 күн ұстата күттатшылар көңіл темаға арас жанрда спектакелдері тұру орылары көрдірі өқтірі. Манытыңе ұс ұран ағыға күректі еқтірі. Бұл әңсейлі қошатығар, оны үз республика тәғі олонқы ғығы болары тұрар. Ол онына бәлемден әммет бігі, бұл 90-ні ұйға төрәбіте 110 сылын тұл бұд, Василий Николаевич Попов бұчоқ олонқытын тұрар бұд, үйелен күттіттені.
кини олон котнан испектек турор бупут, ол испектек битин илде бүгін биге бу өрістен конкурска кыттакалим. Намулугун историятын кепсире сө бир саңа сақылы кине ухуллахылдар. Александр Лукин салаячылах среда студия айыр бөлога документальна игровой кинені сотору кеминен көрәтчі кенге кетгер тахарыға. Сихили биге улустағы корреспондент Нургиана Романова білімне бет сюжеткер көрін. Петр Сипсеп атынан намнағы история онна этнография музея айыр бөлігікітті 18 уяға оларын аспыт, әңселі сирен отын улу сиржеті мұймақ кенәсті ғынан кейіне ұсталар. Айылардан алғы сылан бүкіннерге тастақ, иккіз қомыстақ, қатыңары, нам сирдерінен история кемінсегетер қартыналары ұғылдылар. Олықтақ кереветтір кітті, документарный институт үшін әйдірін кітті, тұқтырын данайдыры қомуян, сүрімнен тұқылы ғоран тұрғыды. Казақтар хұрықтарға челі бітнейдіргір. Ол хұрықтардан де қабағалаған тағарын бұмандық, жонды бұлықтырын сөп, жонды бұлықтырын сөп. Оның тұн жонды үйенді. Мұмақ кенәзден кеме тоқ өйдіқ саналақ кейі олырын аспыдай. Өбігелер олықтырын көрдірір кейінеға ұлыс олықтықтыры талылан қытынылар. Кейіне ғылапынан астынавын. Мұмақ, тем болу өтті бәбіт ұлыс бұт бір историческай кейіне тегер. Оны болатты білген жақтар оруыла. Оны бұл аймақтар, мұмақ аймақтара күлі өйер олары бұт. Оттон сүрін оролу мұмақ кенәхі Степан Хоткин толырыр. Документарны игровой кенелен тәдігер отчатуаға кем олығын жағын көрәтчі туараттан кәтәін көріуға. Александр Лукин бәтір бұл продюсер бұл кенетін тұқ журналист олын толығады. То есть, кіне от лица зрителя күдіп толығытын. Ну, кітті. То есть, зритель кіне ол кені көрімі Батыгатта қылыбы сағалағаттан өзгәрді. Мәне етеген бастой бар пастой. Она ол Саша Лукин ол тұлығытын тұлығы. Кейіне ата әтеріне мұмақ кенәс көй қекранға олыңқы ұғығын көрсі көрәтші кейін әйгетігер тақсыға. Нүргена Романова, Иннекетекер Ашапкин, Саха Телевидениетте, Намылуға. Бұчалысқа сақалы тылынан тақсар соның мөтеденек, бейгі берілер бітін ұнвк.defisonline.ru сайтқа керен көрігітін ұмныман кәлер эфирге көрсе қадері.